DJM TV. Federal government dey plan to use NIN take replace BVN. My sabilicious person, I welcome you to yet another edition of DJM TV Daily News Update. That your one-stop channel wey dey give you all the better better happening gist and story dem as dem take dey break for inside our country, Nigeria. Abeg, in case you never subscribe, make you no forget to subscribe to this channel sharp sharp o, so that you go continue to dey receive better better hot hot stories dem from us. The matter wey we carry come so, e concern wetin federal government dey make arrangement to do. The federal government of Nigeria don dey make plan to replace bank verification number wey be BVN with national identity number wey be NIN. Na Minister of Communication and Digital Economy, Dr. Isa Pantami, na im talk this one give news people wey be like say telecom operators dem and national identity number licensees for Abuja dem meet to discuss about this postponement, postponement, postponement wey dey go on for this NIN, and the fact say people no dey register, people no dey gree dey link am with their SIM. The minister, Dr. Isa, talk say Oga Presido dey very happy o with the conduct of the exercise so far. He come also talk say he don brief the National Economic Sustainability Committee, wey the vice president na be the head of, to say make dem use NIN in place of BVN. Dr. Isa come dey argue say BVN na for only account holders with various bank na dey fit use am. Say but national identity number na for every Nigerian, irrespective of their status. E also talk say BVN na bank policy, and na only people wey get account number na dey fit use am. And the challenge with BVN be say e no dey dey 100% the same with national identity number. E say but national identity number na the primary identity of each and every citizen, including legal residents dem wey come from other countries. E say NIN na be the only mandatory number and the primary identification of citizens of the country, and e fit serve as secondary form of identification. E also talk say the NIMC Act of 2007 talk say make all citizens enrol, and the law dey give dem 60 days to enrol from the time wey dem make the law, and a maximum of 180 days for everybody. And e say all permanent residents for the country and legal residents wey don stay for Nigeria here for a minimum of 24 months must enrol for this NIMC, but BVN no be like that. E say so therefore NIN na be the primary identification of all, and all other database suppose to dey utilize NIN. No be NIN go dey utilize BVN. Una dey understand the matter here? BVN suppose to dey use NIN, but NIN no fit use BVN because no be everybody get BVN, but everybody dey mandated by law to get NIN. E talk say e don discuss with the CBN governor to ensure say all the citizens wey get BVN, dem immediately provide their NIN, make dem still link am with their BVN too. E say dem dey work to facilitate the process so that e go dey a little bit easier. E say the thing sha, e dey for more of the CBN hand to ensure say everybody wey get BVN, dem get NIN, and dem link am not only with their SIM card, but dem also link am with their bank account number. And when dem come ask am say, "Oga, how you see this matter?" Dem go dey hear talk say government wan replace BVN with NIN. He talk say e don present this matter give National Economic Sustainability Committee, and dem don draw the attention of the CBN governor say dem need to use NIN take replace BVN. Sake of say, he don talk am before say BVN na bank policy, while NIN na part of the Nigerian law. He say because dem don establish am by the law, so the strength of the law, anywhere wey you go, e dey for there. He say but bank own no be like that. Bank policy, e no hold everybody, but government policy, e hold everybody. Dem come talk say BVN dey only applicable to those wey get bank account. whether dem be citizen or not. E say, but NIN dey applicable to everybody, whether you get bank account or not. So therefore, BVN na secondary, while NIN na be the primary database of the country, and every institution wey wan identify people suppose to refer to NIN. When the Minister for Communication and Digital Economy wan know whether people dey really dey fit dey easily dey register for this NIN, e come carry news people join body, waka go NIMC registration center for Abuja there. E even go visit the zonal office of some telecommunication companies like MTN, Glo Mobile and Airtel, as well as one private operator wey be OMNL for Nigeria. E talk talk say e dey impressed by the strict adherence to COVID-19 protocols for all the registration center. Meanwhile, the minister don assure some people wey e meet for one of the MTN office wey dem don enroll before, but their data no fit show for the database, say the federal government dey work to fix the issue of this slow connection due to, e say e take dey slow sha because of a high number of requests. Say but e dey work to come up with one verification process wey go be like say everybody go fit use take access their NIN, no matter the time wey dem take do am. E also talk say on the security level of the database on NIMC, say NIMC database dey 99% secured. E say no system dey secured 100% o. Say therefore 99.9% na the highest wey you go fit get for anywhere. And e talk say Nigeria don reach that side. Say the federal government don come up with the Nigerian Data Protection Regulation to guarantee the safety of all data wey dem dey collect for the country, so that dem no go lost at all and kurukuru people no go fit use am take do bad bad things dem. When dem come talk about the board of NIMC, people wey dey for there, wey be the oga there, e talk say CBN governor na member of the board of NIMC, while the DG of DSS na still member, as well as the chairman of FIRS and INEC chairman, Office of the National Security Adviser, National Population Commission, and the Nigerian Immigration Service. All of them sef na member of this board. E say this na to show you say NIMC na be the primary database of every institution for the country. And so when e come to data protection, Nigeria dey for the forefront for Africa today. Well, my country brother and sister, how you see this matter? First of all, they come up with bank verification number, say if we no do BVN, we no fit collect our money, we no fit do anything for bank. Na so people come dey go gidi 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 gidi, dey go gather BVN. Finally, last last, we do the BVN. They say, "Do oya link the BVN." We finally link the BVN. We feel say matter don close. Small time again, they come with national identification number. Say they wan use am take dey fit identify all Nigerians, sake of say if any wahala dey, they go fit know who to hold. And in case you wan do anything, you no need to dey waka with plenty plenty document, because say your information don dey for the system database. And people come dey do am small small. You know say the way Nigerian things dey be, people dey go register small small. They come just come up again to say if you no link your SIM cards with your NIN, you no go fit use your SIM card again. Na so gidi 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 gidi, everybody begin rush dey go link their SIM card to NIN. Those wey no get the NIN, they begin go NIMC offices nationwide to make sure say they get their own, despite the COVID wey dey for there. The crowd for there no be small thing. People gather, dey go rush, dey go do national identification number. Now they don come up again say that BVN wey we stress ourselves that time, some of us sleep bank o. Some of us dey reach bank 5 o'clock. You go reach bank 5 o'clock, you go be number 100. You go shock. They say that BVN wey we stress ourselves go do, e no dey more important than NIN. In fact, NIN dey more important than the BVN wey we do. And as a matter of fact, they don dey reason say they go replace BVN with NIN. So the next thing now, they go begin tell us say, after you don link your SIM card, make you go link your bank account with your NIN. All this one no be how the government wan take stress people? Why e be like say Nigerian government like to dey stress people? All this NIN wey they do, NIN, BVN, this na wetin be like say they fit talk to all this our, we get people wey get technological know-how. That one na big oyibo. People wey sabi technology well well for this country, be like say they fit create one small app for NIMC, for banks, wey be like say with your phone, kpa kpa kpa, you don do this thing. You no even need crowd. But now they don say, okay, we wan use NIN take replace BVN. By the time they finally agree on this thing now, gbakam, another wahala don burst. No be only telecommunications office go dey full again. No be only NIMC office go dey full again. The crowd wey we go dey get for bank, because say people wan link their NIN to their bank account, no go be here. In fact, abeg, chook mouth for this matter. How you see this thing? Because e get as the thing dey do me for body. I dey feel say Nigerian government dem dey just dey sit down, sit down, sit down, dey say, "Ah, e don tey wey we stress Nigerians, make we stress them today." Dem go just come up with one thing to take stress us. How you see this matter? E make sense say dem wan replace BVN with NIN? E make sense abi e no make sense? Chook mouth put for this matter. Make you no forget say this na still DJM TV daily news update, wey we dey give you the ogbonge story and the better better news dem as dem dey break. In case you never subscribe to this channel, abeg touch that place wey dem write subscribe. Then you see that bell wey near am so, that one near your hand for there, touch am, so that anytime wey we drop story like this, kpaka, you go be the first person to even know say better don land for your ogbonge station. Well, no forget say me wey be like say dey talk to you since for the news, my name sef na still Lawuru Favour, and I dey report for DJM TV News. DJM TV. DJM TV. Fulani people don say no, they no like am. Welcome to DJM TV weekly news update. DJM TV. DJM TV. DJM TV. Some of the delegates and ask them questions. DJM TV. DJM TV. DJM TV. DJM TV.